Marlukkaannginnassuugut. Uku marlukkaartarput. Pilluarnarnerpaamik tikilluaqquneqarluta misigitinneqartussaalluta. Allaat makkunannga nerisassuugut, suut tamarmik atsiassagut aamma tamarmik, suut tamarmik piareereersimagaat tamakku sulingasuartartut. Qutsavissaapput assorujussuaq Aasiarmiut. Qimarngunneqarnersimi qanoq misigaasiuk nunaqarfissaq qimallugu? Allatut uanga aqqutaanut eqqarsanngilara qanorlimi aamma taamanikkut Aasiammiulliaq Qullissarmiut nuutitaagamik qanoq ajortigiuk taamatut misigisimallunga ila tamaanngarpunga.